Om Swastiastu, iriki titiang pacang nyobiahang indik tata cara install Bali Simbar. Sané kapertama, punika rereh file sané sampun kadownload, inggih punika Bali Simbar Dwijendra. Raris kabuka, inggih. Muncul sakadi niki, raris klik yes. Punika niki install, raris klik next, tur centang, raris malih klik next, next, next. Inggih, dados punika cancel, utawi klik OK, dados ngantos sinah nika tulisan finish, nah, nggih. Oke, klik finish. San punika mawali ke layar. Rereh punika Word. Niki titiang anggén Word 2010. Punika nglantur ring rereh file. San punika klik option. San punika rereh proofing, rereh autocorrect. Oke. Klik autocorrect option punika, raris muncul sané mawasta autocorrect. Sami tanda-tanda centang punika kaicalang utawi kahapus. Oke. Sami kaicalang. Nggih. San punika sami pada kacentang punika kaicalang, raris ka-save. San punika klik tata cara nganggén Bali Simbar B punika, raris copy riki ring font, font sané sampun wénten utawi sané sampun kadownload sadumunnyané.